Bom dia nha povo, mo ki stadu? Korpu riju! Sima nha tinha fladu nhos, nu ka podia speraba nada di spesial di Sua Excelência o Presidente da República. Primeru, pamodi el ka ten puder pa dimiti Primeru-Ministru. Segundu, purki há un alinhamentu tásitu di agenda do Primeru-Ministru na pretensão de ten apoiu di PSV pa un segundu mandatu. Terseru, purki ningen ka kre, ningen ka kre, atenson, ningen ka kre pa Presidenti uza kel úniku manera ki el ten di di faktu faze guvernu kai, ki é disoluson di Asenbleia Nasional. Ta serba ilegítimu i irresponsável i izajeradu, ok? Portantu, li só os ki kre izajera a puzison do MPD ki ta atxa ma nu kre a keda di Asenbleia Nasional. Sigundu pontu, N ta kridita i N ten serteza ma apezar de ka pode dimiti Primeru-Ministru, se fosse um governo do MPD e se fosse um Primeiro-Ministro do MPD na mesmas circunstâncias em que está o atual Primeiro-Ministro, N ka ten dúvida ma e ka ta dimitiba, ma e ta ponderaba e e ta fazeba um discurso mutu mas grave, e ta ponderaba seriamente a ideia da dissolução da Assembleia Nacional. Ten serteza absoluta. Como é alguém de se família partidária, e fica na má. Nhos repara kuze ke fla. E fla ma na momento em que nomeal primeiro-ministro inda ka tinha sido formalmente acusado. Será que se tivesse sido formalmente acusado e ta tinha coragem de ka nomeal? Também duvido. Também duvido. E kel é segundo ponto que N kre, segundo ponto em grande, né? Que é um, nu sta li num momento em que tudo alguém ta fala de uso de tribunais, de Procuradoria-Geral da República, pa ataka o Primeiro-Ministro. Nhos repara, Procurador-Geral da República, ele tem controle sobre o processo. E poderia, logo a seguir as eleições, formalizava a acusação. E podia, e, e podia, que esperava, depois da tomada de posse, para a formalização da acusação. Ou seja, se a intenção do senhor Procurador-Geral da República e do Procurador fosse bloquear ou tadja Francisco Carvalho, como é óbvio, ele está a fazer ele imediatamente. Como é que é fazer? É fazer no tempo da justiça. Tem que acreditar naquela. E de resto aquela única maneira. É por isso que me nunca pedi, nunca pedi demissão de ninguém, mas é que tem que demitir. É que tem que demitir se se consciência está falando. Como é que tem que demitir? Ah, vai, tem que ser julgado. Pamodi julgamento é para todos. Única maneira de o primeiro-ministro cair é ele é decide antes da acusa, antes do julgamento, ele decide como é que tem condições. E na C circunstância, na C pele, ele está também tem condições. Portanto, nesse momento tem que continuar o debate, principalmente o debate parlamentar. E ainda termina com essa nota de algum humor. Senhor Primeiro-Ministro no Parlamento quer responder, mas também no comentário de posts sobre minha intervenção, ele comenta e responde alguns internautas. Que ele é que é o Primeiro-Ministro do povo, não. É simplesmente o Primeiro-Ministro que até respeita a casa parlamentar. E que ela não toma nota para várias pessoas mandam prints de vários comentários de cel na vários posts de pessoas que partilham a minha, minha intervenção e é que comenta. Mas é também igual, na vídeo de minha intervenção, que infla na parlamento, olhando ele olho no olho, é que teve coragem de responder. Que ele é só para todos, os que apoiam, os que são do MPD e não são, mas também os que são do PSV. Coragem política está mostrada na casa própria, na sede própria e, nesse caso, na parlamento. Não é, povo? Corpo rijo, tudo na relax, que tem pressa. Se me falhou 5 anos, é teu tempo. Não é? Corpo rijo, estou junto. Agora se recebe presidente seguro, presidente de Portugal, numa sessão especial ali na Assembleia Nacional. Não estou junto, corpo rijo, boas energias, coragem fechada. Não é?